السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم فيديو جديد، فيديو تاع لاغاكليت. اليوم غادي نوريلكم واحد الطريقه باش تصاوبوا لاغاكليت بدون الاء نتاع لاغاكليت او ماشين تاع لاغاكليت. نتمنى تعجبكم بزاف. نتاع البنات كيحبوا لاغاكليت ما عندهمش لا ماشين، ولكن اليوم ان شاء الله غادي نوريلكم الطريقه باش تصاوبوها في المنزل بدون الاء. تبعوا معايا لا فيديو ان شاء الله. Bonjour à tous et à toutes, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nouvelle recette. Donc, ça va être une raclette, mais une raclette autrement. Donc, pour les personnes qui n'ont pas la machine, alors je vous montre comment faire une raclette sans machine à raclette. Alors, on va changer. Donc, pour les personnes qui n'ont pas de machine à raclette, donc les ingrédients, ça reste les mêmes. Donc, il faudrait du fromage à raclette, merguez pré-cuit. Bon, ça c'est un plus si vous voulez ou pas. Si vous aimez plutôt ou pas, donc c'est très bon aussi. J'ai la dinde fumée ou bien poulet fumé, saumon fumé, tout ce que vous aimez, vous pouvez les mettre dans une raclette. Et puis là, j'ai la pomme de terre découpée en morceaux. Je prends mes petits plats pour lasagne normalement, donc pour gratin ou lasagne. Donc forme ovale ou rond, peu importe. Donc moi ce que j'avais, donc j'ai cela en forme ovale et puis je vais en faire des raclettes au four. Ça change et c'est très bon. Donc c'est exactement pareil qu'une raclette. Bon, il y en a qui me disent que c'est cuit encore mieux, c'est encore mieux que la vraie raclette. Donc mon mari préfère cette façon-là que la raclette. Donc, c'est déjà prêt, ils ont qu'à se servir. Alors on prend les moules que vous avez. Moi j'ai pris des moules individuels, donc pour gratin. Je commence par mettre le fromage à raclette en premier, et ensuite normalement la raclette c'est avec des petites cuillères comme ceci. Donc on va remplacer la cuillère par les moules à gratin. كما راكم تشوفوا معايا الطريقه اللي قلت لكم هي هاد لي مول اللي كنديروا فيهم الكراطه نورمالمون. تاع يعني عندي هنايا كاينين مدورين، كاينين هذا على شكل اوفال، وكاينين كاري، يعني نتوما يبقى لكم الاختيار. انا هادو اللي كانوا عندي في المنزل درت بهم. الحوايج تاع لاغاكليت يبقاو هما يعني كما العاده. البطاطا اللي سلقتها وقطعتها، عندي داك الفيمين تاع الدجاج او لا دان، وعندي داك المرقاز او السوسيس اللي مقطع حتى هو طيب غير في الطيبه، يعني حتى هو غادي نديرو يطيب. شدوا لي مول ديالكم، ديروا الفرماج راكليت. الفرماج خصكم تشدوه تاع لاغاكليت، يعني تاع السوسيس تاع لاغاكليت هو اللي كيذوب. من بعد ما داك الفرماج البطاطا هكا كل واحد ديروا له زليفه ديالو هكا، يعني غادي يجي الشكل بحال اللي غادي ندير لهم كغاطا، ولكن هي بشكل راكليت وكتجي بنينه. كاينين اللي كيبغيو يعني هاد الوصفه هكا في الفران احسن بالماشينه تاع لاغاكليت. وانتوما اللي ما عندكمش لا ماشين تاع لاغاكليت وكتحبوا لاغاكليت بديروها بهذه الطريقه، هتجي فريمون بنينه بزاف كيفها كيف لاغاكليت، وكتسهل يعني كتسهل. هذه كيكون صافي كلشي موجود مخلط، صافي يعني تسهل علينا يعني لاغاكليت. وصافي من بعد ما درت البطاطا درت هذاك لي سوسيس اللي مقطعين هكا صغار، وغادي ندير الفرماج. عاود ندير ان دوزيام كوش دو فرماج. يعني الفرماج يبقى لكم الاختيار، بغيتو ديروا بزاف بغيتو ديروا شويه، سا ديبون. الناس اللي كيكونوا دايرين الريجيم راه ما يبغوش بزاف الفرماج، دونك حتى انا ما كثرتش بزاف، درت شويه شويه. كاين اللي كيبغي يعمرها مزيان بالفرماج، ولكن انا ما درت لهمش بزاف. فوالا. من بعد ما درت كيما قلت لكم البطاطا، انsuite درت داك لي سوسيس، درت الفرماج، وغادي نزيد لا داند فومي
المهم تبقاو ديروا كوش باغ كوش يعني طبقه بطبقه حتى تعمروا داك لومول ديالكم. دونك لا j'ai fait le fromage au départ, ensuite la pomme de terre, les saucisses, le fromage. Là, je vais rajouter la dinde fumée ou le poulet fumé, ou vous pouvez également mettre le saumon fumé. Bon, ça, vous avez le large choix. Et voilà, on va mettre dans chaque partie au moins 2 tranches de saumon. De saumon. De poulet fumé. Et après, chacun fait selon ses goûts. Et je disais pour le fromage, si vous aimez le fromage, vous allez mettre plus qu'une tranche. Et si vous êtes au régime, c'est pas trop vous aimez pas trop le fromage, mettez une tranche, ça ira très bien. C'est juste pour donner le goût de la raclette. Avec cette façon, vous allez voir que ça va changer. Donc c'est une raclette au four, sans machine à raclette. Et c'est exactement les mêmes ingrédients, le même goût que la vraie raclette qu'on prépare. Voilà, j'espère que la recette d'aujourd'hui vous plaira et que vous partagez cette idée avec vos amis, votre famille. J'en connais pas mal qui n'ont pas cette machine de raclette, mais qui en raffolent et malheureusement n'ont pas de machine. Donc avec cette façon-là, n'hésitez pas à vous faire plaisir, hein. On peut toujours se faire plaisir avec les moyens qu'on a, hein. Donc faut se débrouiller dans la vie pour faire ce qu'on aime. Donc si vous aimez la raclette et que vous n'avez pas de machine, eh bien il y a toujours une solution. Il faut savoir que dans la vie, chaque problème a une solution. Donc il n'y a jamais de problème. On a toujours une solution en général. Donc n'hésitez pas à vous faire plaisir. فوالا كما راكم تشوفوا معايا يعني طريقه سهله ماهله كما وريت لكم. راه شفتوا معايا في الفيديو راني بقيت عليكم بالهضره. والمهم راه كلشي باين، يعني ديروا طبقه بطبقه. البنات اللي كيبغيو هاد لا راكليت يصاوبوها، واخا ما عندكمش لا ماشينه راكليت، تلقاو الحل ديالو هو هذا، وديروه في الفران وتمتعوا بداك الشيء اللي تبغيوه يبغيو وليداتكم. مع هاد الوقت نتاع الشتاء والبرد كاين الناس كيبغيو بزاف هاد لاغاكليت، يعني هي سخونه وهكا تجمعوا عليها في لو ديسكوسيون راكونتي لا جورني. مع جو عائلي زوين بزاف. انا كيبغيوها بزاف في المنزل. انا واخا ما تعجبنيش بزاف، ولكن كندير لهم بليزير، كنديرها لهم. مي بون المهم بهاد الطريقه عجبتني اكثر، ونتمنى حتى نتوما تعجبكم. وما تنساوش ديروا لي بارطاج مع العائله. كاين بزاف اللي كيبغيو لا راكليت وما عندهمش لا ماشين او غاليه، او المهم الواحد خاص يلقى لا سوليسيون وصافي. غادي كي وجدتهم هكا نديرهم في الفوغ، ها هما يغاتيني ودخلتهم في الفران. غنديرهم واحد 5 دقائق هكا وصافي غادي نخرجهم. والاكله ديالنا واجده، لا راكليت واجده بطريقه سهله بدون تكليف، ونتمنى حتى نتوما تعجبكم. Voilà, donc après je les ai mis au four à peu près 5 minutes, et puis ressorti vous avez le fromage fondant, une délicieuse raclette. Donc ça change d'une raclette disons normale, mais c'est une raclette au goût et aux mêmes ingrédients. J'espère que voilà, la recette d'aujourd'hui vous plaira. N'oubliez pas de partager, de liker ma vidéo sur YouTube. Et pour les personnes qui ne sont toujours pas abonnées, je vous invite à vous abonner pour plus de recettes faciles. Et en même temps m'encourager, ça fait toujours plaisir. J'essaye de partager avec vous mes recettes faciles. Et puis j'espère que ça vous plaira.
اي بي جو دي بون ابيتي. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا وصلنا لاخر تاع الفيديو. هذه هي مالي غاكليت دياولي، فرانشمون جاو زوينين بزاف، الفرماج دايب، كلشي طايب، والولاد عجبوهم بزاف، ونتمنى حتى نتوما تجربوهم ويعجبوكم ولا عجبوكم تقسموهم مع عائلتكم وحبابكم. وكما قلت لكم يعني فريمون الواحد خص يلقى لا سوليسيون. داكشي اللي تبغيوه لي يكون في خاطركم خاصكم يعني بارتو لي سوليسيون تصاوبوه او تحققوه. ونقول لكم بصحتكم وراحتكم ولا بروشين باذن الله، والسلام عليكم.